Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa nos ta ei hunto ku bosan atrobe pa comparti un rato interesante, conversa di cosnan ku den nos comunidad sigur ta motibu di interes. Den e caso aki nos a bai papia awe riba un tema caminda nos ke pasa riba un situacion ku pa hopi hende Tin un diskrepansia, laga nos pone asina. Poko dia pasá nos tabata tende di di komentarionan riba e retnan sosial pasobra ora ku un hende esei malesele banda di dia kuater di oktober i bandanan ku ta dia di bestia pasobra tabata hende ku ta kuestioná por ehèmpel ku ta tin algun atenshon pa ku bestia anto hende di si tin yen di hende ku hamber anto hende ta bai Invertí tempu den ku e bestia. Si nos tin bestia riba kaya, tin hende ta e pobrecito animal, niun hende ta wòri. Awor si tin hende ku ta tuma akshon pa yuda animal, anto ata ke men semper mester tin un komentario ku ta bai kontra di kualke inisiativa ku ta bin na lugá pa solushoná un problema komun, un problema di nos tur. Poko dia pasá nos tabata mira riba kaya algun animal den un situashon di deskuido, den un situashon realmente deplorabel i ku ta bestianan ku no por yama niun hende, no por yuda. Nos tin un animal shelter ku ta hasi un gran trabou dunando atenshon na bestianan, pero nos ta mira kon tin bia nan tambe ta man yen ku infinidat di problema ku nan mes no por yuda. Tin bia e rekurso no ta ei, tin bia e voluntarionan no ta ei, tin bia te hasta e kuminda sufisiente no ta ei pa atendé e gran kantidat di kachó ku nos tin riba kaya. Awor, di ken e responsabilidat ta? Kon bin e kachónan ta ei? Hopi hende ta bisa gobièrnu no ta tuma akshon. Anto ora ku nos ta tuma un bestia i nos no tin e atenshon sufisiente pa e bestia, Ta surgi problema. Nos tin yen pushi, nos no ta wòri si nos tin ku sterilisá e pushi pa no tin mas pushi. Laga nos yam'el, sorry pa e ekspreshon, djis pa mi hasiel e fásil indeseabel. Pasobra hende ke tin un pushi, awor e ta haña yen di yu, anto nos no sa kiko nos tin ku hasi ku e yu. Nos ta mira yu i pushi, yu i kachó bentá morto den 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 mondi pasobra hende ta deshasí di nan di un manera inadekuá. Anyhow. Ta p'esei mi ta kere ku nos tur i e programa djawe mi ke pa nos dediká hopi atenshon na esaki pasobra nos tur tin un responsabilidat humanamente riba e mundu aki nos tur tin ku take care di e bestianan sea di nos òf no di nos. Bo ta mira kon tin hende ta skòp bestia riba kaya enfin mil i un kos ku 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 ta yega un momento ku e formashon na kas pa nos muchanan Mester ta orientá pa si akaso nan no ta esun ku ta bai adoptá un bestia, a lo ménos nan tin e apresio i no hasi daño pa e animalnan. Awe nos tin un invitado serka nos pa nos papia di un fundashon nobo i nos no sa hopi di dje i ta p'esei e motibu ku e ta ei huntu ku nos awe pa wak di ki manera nos por yuda den nos programa difundí un trabou voluntario ku ta bini pa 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 yuda nos animalnan. E yama Stichting Dog, Fundashon Kachó na papiamentu. Nos tin huntu ku nos Sabine Alabi i nos ta bai papia ku Sabine tokante di e inisiativa aki. Sabine, bon nochi, bon bini. Danki pa ta ei. Na promé lugá, konta mi un tiki di di e motivashon pa pa krea un fundashon, Fundashon Stichting Dog. Aha. Bon, mi mester kuminsá di bisa ku ami ta un voluntario pa e stichting. E señora Djuke Gilliam a kuminsá e stichting tres aña pasá. Ah, oké, e tin tres aña kaba? Sí, e tin tres aña kaba. Pero el a kuminsá rustig, mi ta kere. Anto awor ya kaba e tin 70, 70 i piku kachó kaba. Dus mester Bira un tiki mas grandi awor pasobra tin tantu kachó ku mester di ayudo òf un lugá pa keda safe. Ok, e ta solamente pa kachó? Sí, e señora aki ta focus solamente riba kachó. Dierenasiel tambe ta hasi pushi, tin otro stichting, fundashon ku tambe ta hasi pushi so. Dus tin varios diferente fundashon ku ta bezig, sí. O, e kiko ta e doel di e fundashon? Kiko e kos ta? E ta un penshon of e ta un hospital of e ta un asilo? Kon esei ta? Tin diferente fundashon manera mi a bisa awor ei nan tur ta agrupá den Platform Dierenwelzijn Curaçao. Nan a uni ban bisa pa proyektonan mas grandi manera sterilisashon di kachó etcetera. Tambe delaster nan a bai ku un lei nobo, presentá un lei nobo. Proyekto, si. Si. E tipo di kosnan ei nan ta hasi huntu. Anto nan tur ta manera un puzzelstukje den den e ya e bienestar di e animal na Kòrsou. Dus un ta yuda kachó riba kaya, e otro ta sterilisá so. Tin asil, etc. Anto Stichting Dog ta e fundashon ku ta mas bien un sanktuario pa kachó ku no ta dje fásil pa haña un doño nobo pa nan, paso nan ta siegu, surdu, falta un pia òf nan tin tantu miedu dor di maltrato òf nan a bira bieu, nan no ta cute mas. Tur hende ke e puppy cute. Pero ora nan bira un tiki mas bieu of nan a, ya, nan ta menos, nan no ta cuida cas mesun bon mas, etcetera. E tipo di cachonan ey cu no ta haña un doño nobo facil, ta end up seca, seca Stichting Dog hopi bia. Ya. Ok. Tin un cos, por ehempel, cu m'a topa un caso poco dia pasa di un persona conoci cu tin un cacho, e cacho ta malo for di hopi tempo, e tin Kanser, tin diferente tumor den su kurpa, anto pero e persona ta stima su bestia en ke bestia muri. Awor no tin nada mas pa hasi, paralelamente ku su malesa e kachó tambe a bira bieu. Anto e tin problema ku su kuero, e tin, anto e persona den su doló a disidí di bisa bo sa kiko, mi ke pa e kachó aki pone drumi, bai sosegá pasobra e ta sufriendo. El a konsultá, el a bai serka un dòkter di bestia, un veterinario lokal, I e dòkter a bis'é, No, e kachó ei ainda ta yòn. E kachó ei no no ta hustu pa pone e kachó drumi. Awor ta e opinion di un dòkter, di un spesialista, no? Aunke e doño tin su kriteria, den un kombersashon nos a papia, por ehèmpel, di e diskushon mundial ku tin rondó di eutanasia pa hende, hende ku ke bisa men ke sigui su. Pero den e kaso aki, por ehèmpel, Sabine, tin algun manera ku den boso fundashon Por yuda den konsulta, por ehèmpel, pa eduká. Mi ta kere ku i mi ta bisa bosan di antemano e programa aki ta na boso disposishon entrante awe te dia ku bosan disidí pa kualke programa informativo pasobra hopi biaha tin hende ku no sa kiko nan tin ku hasi ku un bestia. Anto den e kaso aki e hende a aserká un veterinario, e veterinario di no, e kachó ainda no ta hustu pa pone e kachó drumi siendo ku E doño ku ta stim'el mas tantu ku niun hende ta pensa ku e kachó ta sufriendo. Awor kon bo ta hasi pa tuma un desishon? Sí, esei ta hopi difísil. Sí, no? Sí, paso ya lo bo kere ku e dòkter sa, Sí, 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 sí. Anto, pero tambe ta inderdaad hopi bon si ku un hende ta bai dòkter. Sí, sí. Paso tin hopi hende ku manera meneer mes a bisa na kuminsamentu, Nan ta laga e kachónan pa nan kuenta òf nan no kera mas, nan ta gewoon laga nan pafó di kurá, manera òf benta nan den mondi, tin bia asta kasi morto, nèt nèt na bida benta nan den un kaha den mondi. Òf tin hende ku ta tuma desishonnan riba nan mes i purba un manera di mata e kachó, pero dun'el un kiko ku ta pa Esei ta benené pa pone horibel. E tipo di kosnan ei ta pasa hopi na Kòrsou, anto e kon ei ta inhumano of anto tampoko no por pa bestia. Anto e ora mi ta. Ta hasiel te hasta ku hende. Hinka nan den un ansianato nunka mas nan ta bai wak. Si, esei ta lamentabel ku hende ta hasi e kos. Dus mi ta apoyá pa semper bai dierenarts of tin manera fundashon ku tin bia por yuda. E stichting ku ta yuda ku sterilisatie por ehèmpel, por mèldu si bo no tin e fondonan. Tin un lista largu awor, paso tin hopi hende ku ke usa e e opshon ei. Anto nan ta yuda finansiá òf tin bia asta finansiá henter e sterilisatie, ya ku e problema den futuro ta stòp. Ku mas puppy, mas puppy, mas puppy ta bin, anto hopi bia e hende no por kuida e kachó. Anto tambe si bo no por cuid'é, bo sa adelantá of e muchanan ke, ah, so leuk hè, e ta cute, mi mami mi ke, papi mi ke un cachó, pero si bo sa como mama of papa cu bo no por cuid'é, E ora por fabor no tum'é. Claro, claro. Pasobra e ta bai bira un problema tòg, anto despues, ya, ya. Sí, e ta bira un karga ku bo no por kuné. No. Esei ta e verantwoordelijkheid ku tur hende mester realisá òf tin bia tin hende ku ta ya ta di edat pero nan ke un kompaño. Sí, sí, sí. Oké, ta leuk, pero si e hende muri, ki ta pasa ku e kachó? Mester tin un backup plan i ora e pensa kaba ku si un kos pasa e papa òf e mama, e kachó mester bai un kaminda. No por kere ku por dump nan na asil òf seka stichting dog, esei no ta e idea. Ya, tur hende mester, manera Herman a bisa na kuminsamentu, tur hende mester tuma verantwoordelijkheid. Responsabilidat pa, ya, bo tine pa yu tambe, mester di dje pa bestia tambe. Sí. Tin hende, kasonan ku nos a yega di tende di hende, por ehèmpel, ku si ta un kachó ku no ta di rasa, nan no ta dun'é e mesun kuido. Tin hende ku tin diferente tipo di kachó. Anto, un bia mi a bai bishita un hende, anto mi a puntr'é, e kachó no ta mòrdi? No, no, e ta mòrdi, pero laga mi mar'é, pero mi ta mira ku e no ta marando e kachó, loke e ta bai a mara un otro. Anto un otro ku tabata paden di e kas, pero mi di, no, no, esaki no, esaki si no por drenta. Anto mi di, kita e diferensia? Ku esaki ta un kachó di ku no ta di rasa, entonces un paden ta misa Rottweiler, misa kiko ta ta. Entonces ese si tin mag di drenta den e kas. Entonces mi ta kere ku nos mester siña ku un bestia tambe tin su sintimentunan. I laga nos bisa, por ehèmpel, un bia mi a hiba mi kachó dòkter, pasobra mi ta ta mira straño, anto e kachó ta aktua straño, anto e dòkter di ku mi e kachó ta deprimí. Anto mi di, dòkter, pero e kachó sa deprimí? Sí, kachó tambe sa haña depreshon. Anto si bo tin un bestia ku supuestamente bo ta stima, bo mester tin e kuido nesesario. Si e bestia ta aktua straño, bai dòkter. O por ehèmpel, nos tin un problema, dòkter di bestia SVB no ta kubri. Anto mi sa, mi sa ku e ta un miembro di famia, pero lamentablemente e no por haña e karchi di SVB. I pa hopi famia ku tin un kachó, i tin famia ku tin masha hopi kachó, pa diferente rason, pa kuida kas òf pa hòbi òf loke sea, pero ku no tin e e moda pa atendé ku e salú di e bestia. Anto un kos ku Sabine a bisa un rato pasá, si bo sa ku bo no tin e forsa pa duna e atenshon nesesario, dòkter, kuminda, etsetera, bo sa bo mester kuminsá pensa ku e kantidat mester bira ménos i te asta si ni pa un bon por si bo no tin hende pa wak e. Tin hende ta biaha laga e kachó su so na kas, nan ta pone bòshi kuminda, nan ta pone tres hember di awa lugá, en tal manera tampoko. Anto di ki forma, Sabine, bo ta kere ku atraves di boso fundashon nos por yuda pa konsientisá e hende riba e salú di e bestianan? Òf si tin un manera, por ehèmpel, di un hende ku no por paga un dòkter, laga nos bisa ku sea e netwerk ku bosnan tin òf un di e fundashonnan ku por bisa ya, nos por paga un dòkter ku por tin sikiera un konsulta pa luna kubri. Mi sa, ta kosnan ku mi ta pensa, pasobra mi sa ku tin hende ku ta stima su bestia i tin hende grandi, por ehèmpel, ku tin amor pa su bestia, pero ku nan no por, nan no, nan no, nan no por, pero nan no ke sali for dje bestia. Un señora di 70, 80, 90 aña tin un kachó na kas, e kachó kuminsá a drumi hopi, e kachó no ta bon, por ta e kachó tin un malesa, pero e señora no por hèndel. Awor kon, e ta un desishon difísil. Tin algun manera ku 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 por yega na un punto ku sikiera por tin un dòkter òf algu ku por duna e señora un yudansa pa wak e kachó? Bon, mi no por papia pa e dòkternan individual, No, pero mi pregunta ta, por ehèmpel, si a traves di boso fundashon den futuro por bisa, wak, nos ta bai hasi un fundraising, nos ta kubri ku un bia pa luna e dòkter tin un konsulta, nos ta paga e dòkter, pa e dòkter bin keda un mainta akinan. Kos, inisiativanan di e tipo ei por? No, bon, te ku awor esei no tin, pero si tin, por ehèmpel, e stichting ku ta yuda ku e sterilisasienan, tin tambe un platform riba Facebook, Facebook Durf te Vragen Dieren Curaçao. Anto tin tambe hende ku ta gewoon inderdaad puntra, por ehèmpel, mi tin mi mester di ayuda pa esaki òf esei. Anto bo ta wak ku hopi hende den komunidat ta yuda otro. Por ehèmpel, si bo post riba e Facebook website ku bo stima bo kachó pero bo mester di yudansa ku kualkier kos. Tin bia hende ta, hè, no semper, ta depende, paso ya tin tantu, pero tin bia tin hende ku ta bisa, ok, mi ta yuda bo, mi tin un saki kuminda pa bo, of mi tin, hè, mi ta, mi ta yuda bo trese e kachó dierenarts, of tin dierenarts ku ta bin bo kas, tambe tin. Dus mi ta kere ku pa yuda otro tambe tin hopi opshon. Pero souiso ya, e kos ta kosta sèn. Pa tene un animal ta kosta sèn. E ta bèrdat. Sí. Anto por ehèmpel loke nos tin planeá pa Stichting Dog ta dus ekspansia, sa je dat? Ekspandé, sí. Ekspandé pa un tereno mas grandi, pa tin mas lugá pa mas kachó ku mester di un kas pa nan keda safe te ora ku nan ta muri naturalmente ban bisa. Anto einan nos ke tambe pa e skolnan por bin ku muchanan pa nos siña nan kon pa si kon pa kuida kachó, kon pa limpia nan, kon pa duna kuminda, bebida etcetera òf bebida nit awa. Dus esei ta importante mi ta kere pa kuminsá eduká e muchanan. Ya kaba tin un stichting tambe ku ta bai skolnan pa pa eduká. Anto mi ta kere tiki tiki asina nos nos Mi lo mi yega a tambe. eksperensiá por ehèmpel aña pasá mi bai mi bai Madrid i i un famia e e ta bai saka su kachó bai keiru tur mainta anto pero djasabra Tur hende ku tin kachó nan ta bai un parke, anto nan ta topa, nan ta papia riba kachó, anto anto nan tin un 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 friendship einan ku si un hende por ehèmpel ta bai biaha den e grupo ei e ta laga e kachó seka un otro, anto mi ta wak e kachó pa bo durante bo ousensia, anto nan tin e kategoria, esun ku tin un kas ku por afòrt ku un kachó chikitu por ehèmpel, esun ku tin un patio ku por tin un kachó, anto e kos ta masha grei. I mi sa ku na Kòrsou. Nos tin, nos ta papia hopi, nos mes ta papia malo di nos mes aki riba, pero en berdad nos ta hende di bon curason. Y mi sa, por ehempel, cu den e grupo grandi di hende cu ta stima bestia, casi sigur lo tin un solucion, mescos cu den e grupo di hende cu ta core motorcycle, mescos cu den e grupo di hende cu tin boto, mescos cu den hende cu tin cabay. Si tin algun necesidad, mi ta sigur cu den e grupo ey, Algun hende ta sali, ey, bo mester un pieza p'e auto bieu di bo, mi tin un na cas. Anto e asunto aki, shonnan, mi ta kere cu un iniciativa bunita asina aki di un hende cu ta pone su tempo liber pa pa haci un bon pa pa comunidad y di mes pa un sector un di yudansa e bestianan, specialmente riba caya, niun hende ta cuida nan. Ke men niun hende ta pendiente si e kachó ei a kome si òf no. Anto mi ta kere ku nos tin ku aplaudí un inisiativa dje forma aki ku por krea un oportunidat pa e kachónan ku no tin pariba ni pabou, nan a nan a bira bieu, anto i ta i ta bestianan ku ta sufri no. Awor nos tin ku hasi un pausa Sabine pa nos pasa pa un anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk nos kier a papia den e promé segmento aki pa Crea un consenshi mas amplio di e e doel, e motibo di e bishita di Sabine awe y pa nos identifica un tiki con grandi e problema ta den nos comunidad. Pasobra ta un problema serio. Hopi hende ta papia di molester di cachó, cachónan anochi riba caya tin bia ta haci desaster, cachónan ta mata cabrito di hende, en fin, mil y un cos, pero nos no ta pensa con mi por yuda contribui pa e solucion. Anto akinan tin un posibilidad cu sigur ta habri un espacio pa futuro, e ta pa e futuro di e bestianan, pero mi ta sigur tambe cu e ta bay ta un un solucion pa e esnan cu ta sinti e problema, por ehempel di bestianan riba caya. O con nos por yuda? Con nos por duna un man? Y kico ta nan intencion pa futuro cu e Stichting Dog cu a ser crea manera Sabine a bisa na cuminsamentu algun aña pasa pa duna un un oportunidad na e cachónan riba caya. Nos a cumpli cu algun anuncio. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na Unda Mas Mishon, na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon! Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profeshonalismo i rèspèt. Dit waren vijf van de gehandicapte hondjes in Huizendok, maar ze hebben hier nog steeds een super prettig leven. Ik ben Djoeke Giliam en ik woon al bijna mijn hele leven op Curaçao. Een prachtig eiland, azuurblauwe zee en palmbomen. Maar Curaçao heeft ook een hele donkere kant. Er zijn ontzettend veel zwerfhonden. Honden worden vaak op straat of bij de vuilnis gedumpt en sterven daar een vreselijke dood. Of ze raken zwanger en moeten dan vaak onder vreselijke omstandigheden hun puppies verzorgen. Dat is bijna niet te doen. Zieke, oude honden, maar ook nesten met puppies worden weggegooid alsof ze vuil zijn. Er zijn verschillende rescue-organisaties die met succes honden in nood een beter leven geven. Maar toch zijn er ook veel honden die geen kans hebben op adoptie. Omdat ze bijvoorbeeld gehandicapt of oud zijn, of gedragsproblemen hebben of chronisch ziek zijn. Voor die honden heb ik 3 jaar geleden bij mij thuis Stichting Dog opgericht. Maar Huize Dog knapt nu bijna uit haar voegen met de opvang van bijna 70 honden. En daarom is het mijn droom de opvang uit te breiden en een groot dog sanctuary te bouwen. We hebben al een terrein gevonden op Bandabou. Om het terrein heen moet een hek komen te staan. Een dogproof hek waar de honden niet uit kunnen. Op het terrein willen we 4 zeecontainers gaan zetten. Met grote openingen erin waar de honden heerlijk in en onder kunnen gaan liggen als het warm is, waar ze schaduw hebben en waar een droge plek is als het regent. De rest van het terrein blijft speelterrein. Een stuk knoek waar ze heerlijk kunnen ravotten en waar ze heerlijk kunnen spelen. We willen geen hokken maken. Het wordt een run-free sanctuary. De honden moeten de ruimte hebben. We gaan het plan in fases doen. Fase 1 is het hek eromheen. En bij fase 2 gaan we de zeecontainers neerzetten en dan het dak erop. En dan hopen we dat we er met de honden heen kunnen verhuizen. De opbrengst van de online fundraising wordt uitsluitend gebruikt voor de bouw van de sanctuary. Voor de zorg van de honden werken wij met op afstandbaasjes die maandelijks de kosten voor de voeding en de verzorging van hun pleeghond volledig op zich nemen. Als de sanctuary straks klaar is, kunnen we er met onze klassen naartoe gaan om te leren hoe we met honden moeten omgaan. Een sanctuary is heel erg nodig op Curaçao. Het is niet de oplossing van het probleem. Dat is informatie, sterilisatie, castratie, voorlichting. Daarmee kunnen we het probleem aanpakken. Maar voor de honden die er nu zijn, moet er echt een opvang komen. Wij van Stichting Dog hebben het plan. We hebben ook het terrein al. Maar wij hebben jullie hulp nodig. Dus we hopen dat jullie willen helpen met het bouwen van dit prachtige sanctuary. I nos ta bek sonan ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta dedikando atenshon awe na un inisiativa masha great na fabor di nos kachónan ku ta riba kaya i ku pa hopi hende no ta importante. Tin hende, ai no tin atenshon pa hende, nan ta bai atendé ku kachó. No ta bèrdat. Mi ta kere ku e kachónan tin su espasio riba mundu, tin espasio den un sosiedat i tin espasio na Kòrsou. Pasobra nos mes a krea problema, nos mes tin ku buska un solushon. Kòrda ku nos a yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto. Un relashon di di amistat nos ta krea ku kada un di nos klientenan, un relashon di servisio di hopi tempu i un i un relashon di kalidat. Ta p'esei nos a bisa ku Auto City tin un tradishon di ekselensia den nos komunidat i nos ta invitá bo pasobra kòrda 2018 ta den kur pa kaba i si bo ta bai tuma e desishon di kambia bo outo òf si bo ta bai kumpra un outo nobo, semper nos ta bisa bo no tuma niun desishon promé ku bo bishitá Auto City pasobra mi ta sigur ku einan bo ta bai haña e solushon pa bo nesesidat. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai e e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, produktonan fresku i tambe e mihó relashon di kalidat, preis i freskura. Semper na bo fabor. Ya fin di aña ta ta yegando, anto ta un momento oportuno pa bo kuminsá plania bo kompras pa fin di aña, pasobra november ta bai un djis, ya oktober ta den bai tambe, ke men Pasku a yega. No, praktikamente nos tin pa pa Pasku ya rònt Kòrsou i esei ta un señal ku nos mester prepará pa Pasku. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Semper nos a bisa shunan ku e momento final, manera nos ta papiando awor aki di nos Amigunan di kas, nos kachónan, si bo tin un bestia bo tin ku programá e kosto ku e bestia ta bai tin pa e bestia tambe tin kuido, tin su vakuna, tin su kuminda. Pasobra den bida nos tin ku programá tur kos pa bo no haña bo den problema. Tin biaha nos no ke papia di e momento final pasobra ta manera un tabú, un kos ku nos no ke papia di dje. Sino e ta algu normal di e proseso di bida i ta p'esei nos ke pa bo tene kuenta ku ora e sosodé di un manera inesperá, Mayoria di biaha e ta koe hende kabes abou. Mayoria di biaha ta pone bo kore kabei gai paso bo no tin nada planiá. I si akaso ta nos komo hefe di famia ta bai na e momento kisas mas trempan, mayoria di biaha nos ta laga nos famia ku un problema atras pa motibu ku nos no a programá algu ku nos sa ku ta bai sosodé. Ta p'esei mi ta bisa bo, tuma kontakto ku Agensia Funeraria El Señorial, e tim di Señora Crisma Enriquez Ramirez ta ei pa duna bo tur e orientacion necesario y pa planea bo cos, tanto bo programacion financiero como loke bo tin cu haci pa bo no haña bo den problema si algo sosode prome cu tempo. Y na nomber tambe di Sambil pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sentro Komersial Sambil ta mas ku un sentro komersial i nos ke invitá bo pa tira un bista no solamente riba e aktividatnan ku tin pa loke ta keda di oktober, loke nos ta bai tin den novèmber, pero tambe pa tur loke nos a programá pa fin di aña, pasobra keda pendiente poko poko Riba nos website y tambe riba Facebook page di Sambil nos tin e kalender di actividadnan pa lo ke tin programa pa cada bia cu tin espacio abo mes bay chill den Sambil. Keda pendiente paso semper nos tin actividadnan pa comparti den famia aparte di tur e ofertanan grandioso cu nos localnan tin pa cada siman. Sambil, mas cu un centro comercial, ta invita bo pa ban chill den Sambil. I na nomber tambe di Bon Preis Appliances aya na Weto number 6. Laga nos wak kiko nos amigo Thompson a manda awe di Bon Preis. Ate aki. Un can opener. Un habridó di bleki. Mi no sa si e ta bon na bon papiamentu, un habridó di bleki, pero asina e ta. E ta un habridó di bleki. Un can opener. Mayoria di biaha nos tin na kas esun bieunan ku ta e ta dura un siman despues e ta daña. E ta e ta habri manera e ta. Anto kiko kiko tur hende ta hasi? Pone un banda buska un kuchú. Pa pa korta dede, kibra kos, e e e loke tin den e bleki ta plama. Ke men e ta un problema serio pa motibu ku simplemente bo no a pasa na bon preis i chèk ku tin diferente modelo i kada bia nan ta bira mas moderno, mas mas fásil pa operá. I ekonómiko, esei ta importante. E kosnan, ora ku nan ta sali nobo, tur kos ta kosta mucho hopi sèn. Pero awor aki, despues ku nos konosé e aparatonan aki di hopi tempu, tin unu pa kada gusto, tin unu pa kada nesesidat i sigur unu pa kada saku. Si bo ke di man tambe tin, pasobra nos nunka, bo sa si ta pa ora bo bai afó, bo bo ta bai beach, bo ta bai unda ku ta, tambe nos tin di man. Pero nos a rekomendá bo e kos aki no por falta den bo kas, pasobra ta p'esei Bon Preis ta planea tur kos pa hasi bo bida mas fácil, mas útil. I nos ta kontinuá ku mas Sabine Alabita, nos invitado awe. Nos ta papiando riba un inisiativa masha great pa duna asistensia na e kachónan ku no tin famia, e kachónan ku no tin un kas. Sabine, nos a papia den e promé parti di e problema global ku nos tin na Kòrsou i e inkietut ku bosan komo Fundashon Stichting Dog a mustra pa duna atencion na e cachonnan cu no tin un destino, no tin unda nan unda nan tin cu bay. O durante di e break comercial nos tabata conversa riba cierto experiencia cu bosnan a pasa, por ehempel cu turista. Conta nos un tiki di esey. Bon, m'a conta cu tin hopi turista cu tambe ta haña e bista di e cachonnan riba caya hopi hopi vervelu. Nan ta wak e kachónan ku ta malu òf ku ta ya no ta mustra bon, super super flaku. Anto ya hopi hende no gusta wak esei. Anto tin bia nan ta mèldu e problema, tin bia nan ta gewoon kue e kachó, anto bin hiba nan un di e fundashonnan anto puntra pa por fabor yuda nan ku e kachó. Anto tin bia nos por yuda inderdaad. Nos fundashon of esun un otro fundashon tin dierenarts ku tambe ta yuda si si hende bin. Anto nos ta kuida e kachó te ora e bira bon. Anto tin bia e turista ke pa nos manda e kachó Hulanda. Dus nan ta bai alvast. Anto ta tuma tempu pa hasi tur e tramitenan, ban bisa pa he e dokumentonan ku e kachó mester pa por bai Hulanda, anto pa e bira saludabel, of sa bisa saludabel? Sí, sí. Anto e ora ei ta manda e kachó Hulanda. Oh, great. Anto delaster toevallig tabata tin un un dia ku tur kachó di Kòrsou, of hopi, ku a bai Hulanda, nan a topa riba un un beach na Hulanda. Oh, great, Anto nan, great. nan tur a join pa, pa konta over di e kachónan kon ta bai, etcetera, etcetera. Dus ta echt hopi leuk. Nos, nos ko, kors, kachó di Kòrsou ta un dushi kachó. Ja, ja, ja. Sí, e ta un kachó ku hopi hende stima e, e karakter di e kachó. Dus hende na Hulanda òf na Merka ta gusta ku nos Kachó yu di Kòrsou, ba bisa. E ta, e ta, e ta, e ta algo, nunka mi a pensa riba esei. E, e, e kachónan kisas ta desaroyá un karakter tambe partikular. Sí, sigur. Sí. Sí. Pero no tin ke ber ku rasa, pero e lugá No. kaminda nan ta, nan ta, nan ta lanta Bon, mi por ta ahí. kere tambe, no, e kachónan, mi ta kere over het algemeen, hè, in general, nan ta kachó masha lif. Nan ta sosial, nan ta lif, nan no ta agresivo. Bon, bo por hasi nan agresivo, pero esei no ta e idea. Dus nan ta, nan ta bon kachó pa tin. Ami nunka mi no a pensa, por ehempel, riba esei, e karakter. Ami si ta bisa ku tin biaha, mi ta bisa mi kasá kada biaha nos ta riba kaya, e kachónan ku ta kana den grupo riba kaya, semper nan tin kara di mala mucha. Pero no di hasi daño, pero di hasi travesura, di, si. Nan ta manera mala mucha, mi ta kere esei ta e palabra. Bon, kisas tin un par mala mucha Sí, den tambe nan, tin. sí, eh. Sí, sí. Sí, semper tin. Sí, sí, sí. Sí. E e fundashon di bosnan, bosnan tin kaba un santuario? Sí, eigenlijk e señora tin un santuario chikitu na na su kas awor ku Oh, setenta i oké. piku kachó. Anto e mester bai un tiki mas grandi, no solamente pa kachónan ku t'ei aktualmente kaba, pero tambe pa esunnan ku e ke yuda Haña mas, Sí, ke men tuma haña, mas. sí, Entonces, sí. sí. Pero esei no ke men ku por dump, mi ta yama e dump, Sí, sí, tur sí, sí, kachó dilanti di porta di kas, hè. Esei no ta e idea. Pasobra ta ègt mester wak, hè, tur hende si tur hende tuma nan responsabilidat. Tin un par ku nos por yuda buska otro kas pa nan, pa nan por keda, hè, seka otro hende. Of si echt no por mas, nan ta echt loke nos ta yama non-adoptables, eseinan e ora ei por tin un chèns serka e Stichting Dog. Oké. Si, ora no echt no tin otro lugá pa nan por bai. I e sistema kon e ta bai? Mester mèldu bisa mi tin un kachó òf traha un sita òf bai hib'el kon? Sí. No, hopi bia nos ta haña kachó inderdat riba kaya òf tin un melding ku tin un kachó den un estado deplorabel, anto e señora ta bai wak etcetera. Tin un par ku ta riba kaya pero nan ta oké. Nos mes tin un par riba riba nos parkeerplaats ku ya nan no ta hasi niun hende daño, nan tin miedu di hende, dus eseinan ta haña kuminda gewoon einan. Dus mester buska solushon pa tur geval individual pa wak ki por hasi, pasobra e mes no por tuma tur kachó, tin mas ku 6000 kachó riba kaya di Kòrsou. Sí, tin un estadística, sí, mas o menos 6000. Sí, sí. I e tendensia ta di krese, no? Sí, pero nos ta purba, tur hende ta purba pa nos, hè. Sí, pero si no steriliza nan, nan ta, mi ta kere nan ta sigui aumenta. Esei ta mas importante ku tur. Nos, nos ta bisa tambe ku nos inisiativa no ta e solushon pa e problema grandi ku tin na Kòrsou. Ta un di e e solushonnan pa e kachónan ku tin aktualmente, pero pa futuro mester wak, hè, pa pa sterilisá i Kapa, zeggen ze, pa kachó. Mas tantu posibel. Dus ja, esei ta eigenlijk anto edukashon pa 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 muchanan, pero tambe pa hende grandi si nan ke tende. Ja, ja. Mi, por ehèmpel, mi ta kòrda ku un bia mi a bai na Aruba, na Aruba tin un santana di kachó. Anto hende ta bin bishitá su su kachó difunto, mi no sa si e ekspreshon ta klòp, Pero e kachó ku ta muri nan ta der'é den un beach ku ta Santana di kachó. Na Kòrsou no tin, no? No, no. O e ta otro kos, no? Ku kisas ta un bon inisiativa pa si kualke momento por sosodé algo. Ami tin bisa un biaha un kachó di mi a muri i e eksperiensia no ta nada dushi loke bo tin ku hasi kuné. Ora bo a bèl pa nan bin buska e kachó e konta ta Fácil, despues mi mester a bai paga un caminda prome. Anyhow, e cos no a funciona y a pone cu ora nan a cuminsa pasa un pende mi ke pe cacho keda te mañan na casa, un cacho cu a muri, mi no tin lugar pa mi der'é. Enton mi mester a bai landfill, ora bo ta yega landfill bo tin cu drenta den un tereno cu no ta dushi, ke men si bo tin cu haciele bo tin cu hacié, pero e no ta agradabel, pa colmo bo tin cu benta bo cacho Ku kual bo a kompartí tantu añanan bunita abo mes sin ku bent'é den ku e kos no ta no ta bon. Anto mi ta kere tambe ku un un solushon no solamente pa bo deshasí di e restonan di un kachó morto, pero un kachó ku tabata bo mihó amigu, un kachó ku tin hopi bia pa e muchanan, ya bo por buska un manera di skonde pa e muchanan no wak e momento ku e kachó ta bai. Pero e ora ei tambe mi ta kere ku nos ku tin espasio pa pensa i pa yuda Por pensa riba un idea tambe, mi no sa si un santana ta na su lugá, pero kòrda ku e kos aki ta algu ku ta forma parti di sintimentonan di un famia hopi bia. Awor e meta ku bosnan tin n'e momentonan aki, Sabine, kiko ta? Bosnan bosnan ta rekaudando fondo? Sí, sí, nos ta bezig. E ta bayendo hopi bon. Ah, sí? Great. Oké, oké. Nos tin un video leuk riba e website. Oh, oké. Sí, ku ta splika e henter e idea. Oh, mi ta spera ku nos por reprodusiel den e programa aki, ban wak, si. Si, Anto, ya mester di mas sèn, klaro. Pero ya, bechi bij bechi, nos ta, awor nos tin un online fundraising, pero nos lo bai ègt riba kaya tambe pa hende por duna nan donashon pa e I e meta di e fundraising ta pa kumpra un tereno mas grandi òf? Si, bon e tereno t'ei kaba eigenlijk, ta mas bien pa ègt Construí e santuario. Nos mester di un hekkie, ban bisa, rondó di e tereno. Esei ta mas importante pasobra e kachónan no tin mag di sali for di e tereno, klaro. Anto nos ke usa container, marinimo, maritime containers, pa traha manera e kasnan, pasobra no ta bai traha kouchi, e kachónan por kana los. Anto e containernan ta e e lugarnan cu nan por sconde si tin solo, pas awaceru si tin, etcetera. Oh, great. Mester di un dak over di e containersnan y awa, electra y e cosnan ey. Ok, ok. Y y un cos, por ehempel, si e señora tin e e santuario, no, nos yama el asina na su casa ora aki, con e ta haci pa alimenta tanto cacho? Sí. E tin un sistema tremendo pa esei, e ta yama op afstand baasje. Ke esei ke men un un doño, pero na distansia. Ah, si? Manera un foster parents plan na na Afrika por ehempel, bo por adoptá un mucha, bo ta duna bo sèn, anto e ta haña kuminda, medikamento, etcetera. Dus esei e tambe tin pa un sierto bedrag Bo pa ta luna, adoptá un un bo ta kachó. adoptá un kachó serka dje, anto e kachó no mester bin bo kas, e ta keda einan, anto e ta haña kuminda, e heartguard pilletje, etcetera. Dus anto esei ta tremendo pasobra e ora ei no mester haña fondo pa kuminda i kos ku ta eigenlijk esensial, awor nos ta djis mester di e e ban bisa e money injection pa traha e lugá, anto e ora despues e por kana sigui bai manera e ta bai awor. Great. I i den boso plan por ehempel, ami ta mete den kona ku niun hende no yama mi pero den boso plan por ehempel no por tin un un espasio ku ku por tin manera un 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 penshon un hotel pa hende ku ta biaha i ku sa kisas esei por yuda krea fondo pa e otro kachónan Paso hopi hende tin pro danki Dios mi tin bisiñanan ku nos ta stima otro masha hopi mes i nos ta kuida kada ken ku ta biaha nos ta wak e kachó di otro. Pero tin hende ku tin ku biaha nan no tin un kaminda pa laga e kachó pa un siman pa un luna. Enton kisas esei por ta un idea di un determina un espasio i ku bo vang e kachónan pa un tempu por ehèmpel. Actualmente e señora no tin e opcion ey tanto, tin bia un of dos bia, pero no no tanto. E no ta como un como un No, no. sistema Pero tin hende cu ta haci esey si, tin varios lugar awor cu bo por bel, ya ta costa algo si, si bo por haci'e cu bo bo neighbors ta hopi mas mas facil, mas facil, mas barata. Pero bo mester sa sigur si cu nan ta hacié. Sí, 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 sí. Den nos caso, danki Dios, mi, mi bisiñanan, nos tur tin, tin semper e, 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 e intencion ei presente cu ora cu un bisiña ta bay biaha, cualkier otro ta, ta, pero nos ta tum'é na serio y esey ta importante. Si tin, por ehempel, hende, laga nos cuminsa, Sabine, si tin un hende awor aki cu ke yuda, Tin algun email adres of algun punto di contacto cu bo ke duna pa hende drenta den contacto? Nan por bai e website cu ta www.stichtingdog punt org of ja punt org slash sanctuary. Ok, ok. Anto yori nan ta bin riba e Laga mi website. skibiele pa mi, paso hende ta bai yama mi, Herman, mi no a Sí, sí, skibi. sí. Www. Stichtingdog dot org. Stichtingdog. Ja. Dog. Punto Org. org. Aha. Slash Sí. santuario. Ja, sanctuary na Sanctuary, ingles. Na ingles, ok. Ja. Perfecto. Ya bosan sa, si bosan ke mas informacion, bosan por bai riba e website, einan bosan busca e manera pa drenta den contacto, si bosan ke yuda, si bosan tin idea. Awo, otro pregunta cu mi ta tin ta, si tin hende, por ehempel, cu tin conocemento di un cacho cu ta riba caya y mester di asistencia. Sí. E ta algo ku ta interesante pa bosnan haña informashon riba esei òf kisas? Sí, bon, pa e kachó ta hopi importante. Sí, sigur, sigur. Sí, esei, pero e ora lo mi, mi ta kere ta depende di di e e. Estado di e kachó? Sí, anto ki e mester. Oké. Dus kisas mèldu riba e website Durf te Vragen Dieren Curaçao. Oké. Riba Facebook. Anto djaya of djayanan nos por wak kua fundashon por Por yuda atende, ma oh, ya. ok, Paso ok. no tur kachó ta bon pa bin seka e stichting Ya, dog o ya. anto no tur ta bon pa bai asil, etcetera. Nos ta wak kua por yuda mas mihó. Importante ta ku sigur mi ta ripará por loke bo ta bisa ku bosan tin kontakto ku tur e Sí, tur ta tin organisashonnan. kontakto ku otro. Esei ta esei ta fantástiko. Ok. Antes no tabata asina, pero awor ku tin tantu fundashon ku ta yuda, Bale la pena. Sí, esei ta importante pasobra e ora si bo traha huntu bo por realisa mas kos, no? Ya. Den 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 nos komunidat e e e spiritu ta ei pa yuda e kachónan ke men pasobra hopi biaha laga mi papia ku manera ta pasobra asina e ta hopi biaha bo ta tende riba kaya no se nan ta no ta e makambanan ta kuida e kachónan ku e makambanan ei pasobra Pero nos tur tin kachó. Sí. Awo, mi ta kere ku ta un un stempel ku nos a krea ku ku no ta bèrdat. Sí, E ta un no. stigma ku no ta bèrdat, pasobra nos tur tin kachó. Nos tin Sí. tin grupo ku gusta pitbull, tin gustu otro Sí. ku gusta otro, Sí. hende ku tin su kachó i kaya. Awo kon bin ora ku mester duna un man pa yuda un kachó riba kaya nos ta bisa ta e makambanan gusta e koi. Si nos tur tin stimashon pa bestia mi ta kere ku ta simplemente tuma un desishon i bisa bo sa kiko a lo menos si mi no ke ta parti di e di e solushon laga mi no bira parti di e problema. Si mi tin un kachó i mi sa ku mi kachó ta kore kaya si mi sa ku mi tin un kachó muhé laga mi sterilis'é ke men laga nos tuma medida. Paso kon ku bai bin manera Sabine a bisa na kuminsamentu, kuantu bo a bisa 6000 kachó riba kaya? Sí. 6000 mas o menos. Plus, sí. E ta un problema Sí. di nos komunidat. Anto nos tin ku wak kon nos ta yuda solushoná e problemanan. Sí. Semper tur e no, ta ku e gobièrnu. No, ta nos tur. Nos tur tin ku duna un man. Sí. Kiko ta e petishon ku nos ke hasi awe, Sabine, na nos komunidat pa yuda den e den e logro di e soño pa ku e Sí. Stichting Dog? Sí. Bon, lo mi ke bisa ha, yuda ku un donashon, mas si ta chikitu no ta nada, tur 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 ta yuda. Tur ta yuda, pero mi ta kere nos tur ta tambe di e plataforma por fabor kuida bo kachó. Ok, si, Ya, si, esei si, ha, si. pa nos ta mas importante, pasobra nos por traha un santuario nechi, grandi, pero si tur hende maltrata kachó òf No no cuida nan, e ora e tantu bal. Sí, e sí, ora sí, nos sí. no por logra tog. Ja, Dus mi ta ja. kere e e mensahe principal ta por fabor, hè, e mester di, no ta hopi cos. Awa, cuminda, un lugar cu sombra, hè, e no por ta na un un cadena chikitous den solo Exacto, henter exacto, dia. exacto. Es e e tipo, eigenlijk un par di cos basico. Ja, Anto ja. yora bo tin un compañero pa pa bida. Ja, ja, e ta berdad, e ta berdad. Shenan, e adres di di e informacion riba e website ta riba pantaya, anto cualke informacion adicional, cualke informacion acerca cu bosan por tin mester of cualke aporte cu bosan ke duna, ya sea financiero of si bosan por yuda di algun manera y bosan ke consulta si e ayudo cu bosin ta interesante pa nan, tuma contacto y y trece bo propuesta pasobra mi ta sigur cu nan ta interesa di dialoga cualke manera cu bosan por yuda ta util. Si acaso bo no tin espacio financiero, por ta bo tin espacio, bosan mester voluntario tambe? Si, bon, ora nos ta Ora bai, cos bira grandi. Si, si, Si. nos ta bezig ta reco fondo awor. Si, si, si. Anto na maart nos ta spera di cuminsa cu e E construccion. E construccion, si. Great, Anto great. nos mester di por ehempel container, si tin un hende cu tin container cu ke duna sponsor un container, esei lo ta tremendo. Of e tipo di cosnan grandi, esei nos mester ayuda. Mas o menos cuanto cacho bo tin intencion di acapara den e den e santuario? Si, esei ta dificil. Nos mester Traele prome. Si, pero e cachonan mester muda bay eynan, anto e ora e mester wak con nan. Pasobra ta un hop un cambio grandi pa nan. Sí, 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 Dus sí. mester wak si e pa anto ta un grupo grandi, dus mester wak si cachonan ta bai bon cu otro ainda. Awor nan tur ta bai bon, pero si ta asina grandi anto e ta bira un tiki ah e dimen dimensie ta cambia. Ya, ya. Pero despues nos ta spera di por tin era dobel. Sí? Ja. Ok, ok. Pero poco poco, hè. No por benta tur cachó den cura. Esey no ta e idea. E idea. No, mester Ke echt men, bon. nan ta bay tin atencion, nan ta bay ta bon organisa, nan ta bay Sí, tin sigur. cuido. Great, Sí, great, sí. great. Sí. Pues nan, mi ta kere cu ta un bon oportunidad. Eh, semper, a mi ta bisa den cada programa, eh, yuda paso, haci bon paso. E frase aki no ta di mi, pero m'a kopi'el di un bon amigu di mi, anto mi ta kere ku e ta masha great. Hasi bon, paso bon ta kos bon pa hasi. Ke men, si bo ta hasi bon, di mes e ta bin bèk pa bo. Anto un manera di hasi bon ta esaki. Ya sea un kantidat chikitu, ya nos sa ku lo bai tin espasio pa futuro pa e kantidat di kachónan ku tin riba kaya haña un porvenir, manera nos ta bisa na spañó. Sabine, danki. Mi ke Sí, gradisí masha bo bo danki. bishita i e kantidat importante di informashon i mas tantu e motivashon ku nos kier a trese ku e programa djawe pa nos tur tambe duna un tiki atenshon na nos. Nan ta bisa e kachó ta e mihó amigu di hende. Na spañó nan ta bisa el mehor amigo del hombre, pero no ta nesesariamente, si mi ta tradusiendo papiamento no ta hende hombre, pero e mihó amigu di hende. Kachó ta masha agradesido. Kachó si bo Bo a lubida di duna su cuminda porque asina bo yega casa e ta bin cuminda bo contento, nunca no ta reclama bo nada, e semper ta keda bo amigo. Enton laga nos mustra cu nan nos tambe tin aprecio p'e. Sabina, danki un bia mas, exito y corda cu e programa aki ta na boso disposicion y di nos banda un invitacion tambe pa bosnan. pa purba yuda. Si no ta awor aki, ora ku bo por, bo tin e informashon pa drenta den kontakto i duna un kontribushon. E manera pa duna e kontribushon, ki nan tin ku hasi? E ta bai online, bo por gewoon klikke online, esei ta bai via credit card, un kompania lokal, CXP, ta yuda nos ku esei. Òf bo por tin e number di kuenta di banko tambe, bo por manda e I esei ta riba e website? E website, pero nos lo bai kaya tambe pa pa mas personal tambe por. Keda pendiente pasobra bosnan ta bai tende mas tantu di Stichting Dog i prepara bo kontribushon i di e forma aki bo ta dunando un ayudo pa nos amigunan i tambe pa nos komunidat. Un plaser i felis anochi. Dit waren vijf van de gehandicapte hondjes in Huize Dok, maar ze hebben hier nog steeds een super prettig leven. Ik ben Djoeke Giliam en ik woon al bijna mijn hele leven op Curaçao. Een prachtig eiland, azuurblauwe zee en palmbomen. Maar Curaçao heeft ook een hele donkere kant. Er zijn ontzettend veel zwerfhonden. Honden worden vaak op straat of bij de vuilnis gedumpt en sterven daar een vreselijke dood. Of ze raken zwanger en moeten dan vaak onder vreselijke omstandigheden hun puppies verzorgen. Dat is bijna niet te doen. Zieke, oude honden, maar ook nesten met puppies worden weggegooid alsof ze vuil zijn. Er zijn verschillende rescue-organisaties die met succes honden in nood een beter leven geven. Maar toch zijn er ook veel honden die geen kans hebben op adoptie. Omdat ze bijvoorbeeld gehandicapt of oud zijn, of gedragsproblemen hebben of chronisch ziek zijn. Voor die honden heb ik 3 jaar geleden bij mij thuis Stichting Dog opgericht. Maar Huize Dog knapt nu bijna uit haar voegen met de opvang van bijna 70 honden. En daarom is het mijn droom de opvang uit te breiden en een groot dog sanctuary te bouwen. We hebben al een terrein gevonden op Bandabou. Om het terrein heen moet een hek komen te staan. Een dogproof hek waar de honden niet uit kunnen. Op het terrein willen we 4 zeecontainers gaan zetten. Met grote openingen erin waar de honden heerlijk in en onder kunnen gaan liggen als het warm is, waar ze schaduw hebben en waar een droge plek is als het regent. De rest van het terrein blijft speelterrein. Een stuk knoek waar ze heerlijk kunnen ravotten en waar ze heerlijk kunnen spelen. We willen geen hokken maken. Het wordt een run-free sanctuary. De honden moeten de ruimte hebben. We gaan het plan in fases doen. Fase 1 is het hek eromheen. En bij fase 2 gaan we de zeecontainers neerzetten en dan het dak erop. En dan hopen we dat we er met de honden heen kunnen verhuizen. De opbrengst van de online fundraising wordt uitsluitend gebruikt voor de bouw van de sanctuary. Voor de zorg van de honden werken wij met op afstandbaasjes die maandelijks de kosten voor de voeding en de verzorging van hun pleeghond volledig op zich nemen. Als de sanctuary straks klaar is, kunnen we er met onze klasse naartoe gaan om te leren hoe we met honden moeten omgaan. Een sanctuary is heel erg nodig op Curaçao. Het is niet de oplossing van het probleem. Dat is informatie, sterilisatie, castratie, voorlichting. Daarmee kunnen we het probleem aanpakken. Maar voor de honden die er nu zijn, moet er echt een opvang komen. Wij van Stichting Dog hebben het plan. We hebben ook het terrein al. Maar we hebben jullie hulp nodig. Dus we hopen dat jullie willen helpen met het bouwen van dit prachtige sanctuary.